Cek 1, 2, 3. Shalom. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Natal ma didok kami sian joloon. Untuk menyambut kehadiran Amang Uluan dan Parhalado, jemaat dipersilahkan berdiri. Jemaat disilakan duduk kembali. Huria nani haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar pungudo hita di Borminon. Ima marpugudo hita di Borminon. Namar pungudo hita di Borminon. Panong tahun 2021 dang apala sa dia lileng nai tanginot tama tadi konot tama tahun 2020 sada jala bongot mahita tu tahun baru tahun 2022 di ujung di tahunon rikodo mariju-riju hita marningot perdalanan nang tabolus huhut laos songonda paulak hosaloja laho menguduti perdalanan tai atong aha masyarakat tutuhatta perdenggan basai. Awe Tuhan kami, saya parohama kami, mamilangi angka ahli nami, asa dapotan rohana bisik kami. Meragam doakan nang tabolus manipat di bagasan nasa tahun bolonon. Ra atik tugisipata ganggu dorohatta marningot akka namaul di perdalanan ninggolutta. Alai ikon say totongdo golomota ia tuhatta perdenggan basai say patupaon na doaka na dumenggat tuhita sakap hasonangan nasian debata ima itagolom laho papos rohatta manalpuhon taunon dohot mangyahi tahun nebarwi dibaheni rak mahita mangedehon sangak digowarnai tapagiar maswarata laho menguji tuhatai mared de mahita siya buked de 565. Sama
marhite-hite guarni di bata ama, do guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, do guarni tod di purbadia, na tumapalangi do tanaon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di boto hamu, manang adigat tikinii. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di banua gijang, di bain hodo anak haholongan ni roham, tutoru ni patik, asa di palua akan ni gonggoman ni patik. Urupi hami, asa unang hami dapotan haluau ni, jala asa mian hami di bagasan harajam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sebukwede 582. Tangihan hamuma patik ni debata di parpunguan bodari ujung ni tanoon. Ima natar surat di Galatia onom ayat sia. Alai unang manaloja hita mambahen na denggan ay namogotil do hita muse ditikinai. Anggoso pargale hita nuaeng. Atong rap mangidogogo mahita tu adopani debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi memahami, mangulaon nohombat tupatikni. Amin. Marende hita, sian buku ende nomor 621 ayat sada. Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata, tapauduk bema rohatta, martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
manang piga hali hami ro tu jolom, wialalah hami rikot do asini roham di sialuhut hami halak pardosa. Alani ido umbain hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami tungna jot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sainang pabali hami sian jolo, alani dosa nami, aidang di halamohon roham, hametea ni akapa dosa. Alai hambo ni rohana, idolomo ni roham, asamu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu namai nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami, marhite-hite paninangion dohot hagogoon ni tondi purbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Aus tabigema baga-baga ni debata, taringot tu hasesa ani dosa ta. Mutsat pe akadolok jalahu mutal akarobean, alai anggo parasini rohaku nasotupa musat sianho, jala padan ni hadameaku nasotupa humordit, nina jahoba sia-siho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende hita nomor 160 ayat 3. Ai la
Hata ni debata turpuk epistel di Perpunguan Bodari ujung tahunon ima tersurat di Efesus 5 ayat 10 tolu saha rol saplonom tajahama marga tigati. Alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ai nasa nong dipapatar diurmai. Dibaini ninado tarsungguh maho tanah tabon. Jalahehe masian akan namate gabe sondangan di Kristus maho. Atong manat mahamu mamereng manakasi paru lawan muna songon akka nama roha unang mas songon akka na hurang roha. Pasahera hamu ngatiki ayari susuhan domai. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Refleksi persirangan di tahun Maredde Mahita Jolo sian nomor pitoras pitu ayat sada. Borminon. Borminon ima bormin napar pudi di bagasan tahun 2020 sadon. Satu kinari salpono tama tahun 2020 sada jala bongotat tama tahun baru tahun 2022. Meragam do nata bolus di tahun 2020 sada tudos tusor hani padati nasai marhusor. Rodo akabaru kilon mara dohot pangujunan alai soluk doro muse akalas niroha di loas dohita mangulaulaon manggotil parbue ni na taula boy tapa borhat akayana kota marsikola dohot lan akan asing nauk taulahon marningot saluhu nai tama do ikon marlas niroha hitan waeng ala sahat dohita tu ujung ni taunon. Ale Tuhan, nungali ramotiho kami madalan di bagasan sada tahun. Huida kami dodan ni asi ni roham napi natamonmu di mulu nami. Sailam gandai mangolong ni rohanami tuho. Asa sayu puji kami ho di sandok pangulumito di mulu nami. Saya totong dope di bagasa biar ni roha hita Allah mamasa ni storimago nabi nuan ni covid 10 sia naso marhaujungat dope nian ditiki na parpudion nunga sumurut deba parmarani nunga de paloas akayana kota marsikola
adi pe danga pala boy dope songon partikian na lelengi. Nunga mamuka boy hitamuse dengan mangula ulauta. Jala mamuka mardala dengan perekonomian ni bangsota. Perpunguata pe di bagas joro nunga maca dengan adi pe ikut saya mengikuton protokol kesehatan dope hita. Tapa ihut do nak persitutuan ni panggonggomi ni bangsota lau patupahon vaksinasi tu sadok masyarakat Indonesiaon. Alani i taha molatehon asini rohani Tuhani tuhita ai sakap hasonangan nasiat debata ikut sahat doi lehonon na tuhita. Lam tagogoma martangiang tutuhani anggiat ma tibu salpu paru kiloni. Malum sahit saluhut akadongan nahona virus coronai. Asa tung terbahin sumuang hita tu parnguluon na dumenggan lumobi ma di nalau mamongoti tahun baru tahun 2022 nanaing roon. Ale Tuhan nami, para sini roha jala pardekan basa doho. Saya asima roham midahami, pasual mahami tumolu na dumenggan, marhite hasusudani virus corona, sian tonga-tonga ni portibion. Nunga tung takas widahami, tung sakap hasonangan dosakapmu tuhami, akan natinu kami. Hamu akadongan sa porsiaon. Manotong do baga-baga ni debatata. Di bagasan baga-baga naido sakap hasonangan silehonon na tuhita. Ido na saya totong di patongot-tongot tuhatai tuhita. Atong saya tahaposima baga-bagana tagolom mai totong asamar gugu hita lau madalani ari-ari ningolu na nilehonai di hita ganub marsada-sada. Manotong do hatani debata alani i tu debata ma pakrimota jala unang gangguro hatta disi idama dada na hurang gajang tangan ni Jehovah lau mangurupi hamu jala dada marhapal pinggolna so marbinegi borhat mahita di bagasan pos ni roha maredde mahita. Asa
koma hapor siautai songona di hati dakon ni akadongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea ido amata di Yesus Kristus anaknya Tuhan Jehovah iman Tuhan Igabiat siat tot di purbadia ada orang sehabubuhan hidup Tuhata mau nabirni di malam silatus nama tetar pajal bewana di hau kenor silam tuat di bantu nama naik surga launtul siabun debata Jehovah amanai pergugu naskutu dosan isi mai banai pemulak segutu tanon menguhul akraham au porsea ditoni porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohok dia hasani dosa dohok dia hatai nama dok mulak mengulu suku daging halak nang mate roh dihanguluan nasora sudah amin. Buah-buah di hita. Ibadah kita saat ini adalah malam ujung tahun. Topik khotbah rancangan damai sejahtera. Yang berkhotbah saat ini adalah Bapak Amang Pendeta Mangidotua Padiangan STHMM Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Ketika menyampaikan persembahan, Parhalado akan datang ke tempat kita masing-masing. Ibadah keluarga pukul 00 Wita supaya kita laksanakan di rumah masing-masing. Acara bisa kita peroleh dari Parhalado atau WA Group, sektor atau huria. Setelah khotbah, kita mengumpulkan persembahan khusus untuk dana pensiun HKBP Pusat. Besok hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 kita akan beribadah satu kali saja masuk pukul 9 Wita. Untuk mensyukuri tahun 2022 yang diberikan Tuhan, kita akan menyampaikan persembahan untuk pelunasan pinjaman pembelian lahan gereja. Songoni buah-buah di hita bornginon, mari demahita. Saat kami barita jujur tahun dohot barita perhepengon tu amang padita resort amang David tetap Poliate mak di amang parageda tapi gima barita jujur tahun berik HKBP Balikpapan Baru resort Balikpapan Baru tahun 2020 sada nah di pasahat di ujung tahun 30 sada Desember 2020 sada di Bagasa Bornginon. Mungkin adong do beberapa dang pola pasahat anon persingkat
alai akan record upasatami pendon. Na parjulo, patujulo. Mauliate ma tapasa tutuhata Yesus Kristus Raja ni huriai, na saya toktong marmuduhon jala sumarihon perdalanan pakobasion ni huriata 1 ujung tahun 2020 sadaon. Dipargugoi jala diparbisuhido parhalado nang ruas ni huriana, dinalau pararaton harajaon na deportibion. Dipalua do hurianai sian nasa parmaran do pangujunan. Nian mamuka di hari 31 Desember 2020 no salpu, 1 Januari 2020 sada, dangadong parmingguon di huriat tahun, ala torok parhalado na terpapar COVID-19 termasuk amang paditata tik ini, hami pe tong dohona tikidisan. Dukpe di bulan Februari 2020 sada, asa dipatupa muse parmingguon di huriata, ipe sahali kebaktian do, jala per sektor. Mamuka di hari 10 Maret 2020 sada, dipatupa ma 2 hari permingguan, masuk pitu 30 wita, dohot pukul 10 wita, IP per sektor dope. Dungi ala ni pangotak Sorimago COVID-19 na mangganas, gabe dipatupa huriata mamuse permingguan secara online. Ima di hari Minggu 10 Juli 2020 sada, sahatu 5 September 2020 sada. Mamuka di hari Minggu tanggal 12 September 2020 sada, di patupa huriata mamuse parminggon di garjata 2 hari masuk. Ima pukul pitu 30 wita do 10 wita per sektor. Mamuka di hari Minggu 10 Oktober 2020 sada, parminggon pukul pitu 30 wita di patupa marhite bahasa Indonesia, parminggon pukul 10 wita di patupa marhite bahasa Batak, songoni masahat tu ujung tahun 2020 sadaon. Hobar tu soso-soso sian pamareta, asa toktong mahita manghiuton protokol kesehatan. Marhiti tikting ni huriata pe, sair sinosodo protokol kesehatan pitu M. Ima, naparjolo memakai masker. 2, manuci tangan marhiti ait nama baur. Tolu, menjaga jarak tua kadongan. 4, madau sian hariburon. 5, mengurui perdalanan. 6, memakai aka ugasan nabi. 7, mengeraduti parnguluan asa toktong di bagasa kahipason. Dungi di sosok pamareta do asa sudah melaksanakan mandohoti vaksinasi. Huhiri pami sudah ruasnya HKBP balik papan baru nunga patu pahon vaksinasi. Alanima tabuan manon di bagasan tangiakta di ibadah pukul 00 wita di ganup bagas tabe. Asa salpu Sorimago COVID-19 sian portibion. Dungi saya di leo tuhata matuhita salut na haipason doho lasni roha. Lumobima dina mamangoti tahun na baru tahun 2022 na naing si jalota tokenare. Alani rap do par pasalameni ikodohonot tama godang matongon na binahin ni Jehovah tuhita jadi marhilas ni roha mahita. Pesalmen 126 ayat 3. Ikolas do rohata molo nunga dipatongon tuhata akan nauli na dinggan dinguluta dohot di hurianaon. Jala rumang las ni rohatai dang apala diminar pardo pahon. Alai di persitutuo do mangului do makaposi Tuhani sian bulus ni roha. Aku ni ikola serep do rohata di rupanna. Jala adong tekak dihita ruas do parhalado lau paturehon ngolu do pakobasion asa lobi dumenggan sian tahun 2020 sadaon 1 tahun 2022 naneng ro. Na paduahon pakobasion di huria tahun 2020 sada. Na parjolo parmingguon songonong pinajojor odeng alani Sorimago COVID-19 sipata dipatupa parmingguon secara online dohot onsite. Torop ni naman dohoti parmingguon di huriata ima parmingguon pukul pitu 30 wita rata-rata 52 halak. B parminggu pukul 10 wita rata-rata 115 halak. 2 pertanian sektor alani Sorimago pandemi COVID-19 dang ngadong di patupa huriata pertanian sektor saliling tahun 2020 sadaon. Tatangnya koma asabui patupa ni huriata pertanian sektor di tahun 2022 naneng ro. Na patuluhon ibadah perayaan khusus adong di son A, B, C, 1L dakpola jahon nami alana ari hamamate ula nohom dot akan nasingnai. Termasuk ma ibadah perpunguan ujung tahun na tapatupa di bagasan sadarion Jumat 31 Desember di bagasan peribadah hatta. Na paupaton sermon sermon parhalado di patupa huriata do sermon parhalado ganup hari Kamis masuk pukul 10 sia 30 wita
turpuk nagabe bahan sermon ima turpuk jamita hari Minggu, ala ni sorimago COVID-19 heado di patupa sermon parhalado marhite Zoom meeting. Alai dung moru na terpapar, gabe di patupa muse sermon marhite secara langsung. Di bagasan sermon parhalado, saya ditanya kodo mo luadong ruas ni huriata namar sahit, hobar tu buah-buah ni situa sektor nabi. Dungi di bagasan sermon parhalado itu, dihatai taringo tua kepakobasion di huriata. Ni halacco do kehadiran di parhalado, mandohoti persermonan minimal rata-rata 10% do tingkat kehadiran parhalado mandohoti persermonan. Moliate ma di tuhatang. Na paduahon sermon guru sekolah minggu. Di patu pahuriata do sermon guru sekolah minggu ganup hari Minggu siang, dong sipul per mingguan siang. Ala online dope ibadah sekolah minggu ni huriata, ala ni sorimago COVID-19 siaon, asa dong sipul rekaman sekolah minggu mah di patupa sermon guru sekolah minggu. Na palimahon parhalado HKBP balik papan baru. Adong ma 20 sada parhalado di HKBP balik papan baru, sada ma padita 20 ma situa. Onom tahun pemberdayaan HKBP 2020 sada. Ditotopon HKBP do tahun 2020 sada gabe tahun pemberdayaan. Pahicaton hatauon makubasi. Nah gabe tema tahun pemberdayaan HKBP, aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah. Yohanes 15 ayat 16. Subtema, di tengah masa pandemi COVID-19, kita berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas gereja dengan kewaspadaan. Hobar tu tahun pemberdayaan ini di Patupahuriata do puncak tahun pemberdayaan remaja HKBP Balikpapan Baru, ima di hari Minggu 14 November 2020 sada. Susunan panitia tahun pemberdayaan remaja HKBP Balikpapan Baru, Ketua Armidi Manuel Samosir, Wakil Ketua Kevin Hermawan Hutahayan, Sekretaris Jessica Serenada Nauli Borusyahan, Bendahara Maria Reminiscere Borusiregar. Sudah ka ulau na pinatupa tahun pemberdayaan HKBP Balikpapan Baru di Bahendo di bagasan buku panduan. Jala di bagasan ulau tahun pemberdayaan remaja HKBP Balikpapan Baru ditotopo ma nagabe pembina seksi remaja di Huriata. Ima Amang Franciscus Joyo Simbolon, Dohot Inang Rozala Ria Borusi Matupang, Inang Nyonya Situa Triadi Pantun Tigor Siagian. Na papituhon sakramen na parjolo padidion na badia. Adong opat tali di Patupa Huriata di bagasa tahun 2020 sadaun padidion na badia. Na parjolo ima di hari Minggu 10 sada April 2020 sada. Torop ni dadana tardidi si ima tulu halak. Adong do guarna di sini. Na paduahon di hari Minggu tanggal 4 Juli 2020 sada, torop di dadana na tardidi ima onom halak. Na patuluhon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada, torop di dadana na tardidi ima tolu halak. Na paupaton di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada, torop ni dadana na tardidi ima 10 sada halak. Adong guarna di sini. Torop ni anak ni Huriata na terdiri di bagasan tahun 2020 sadaon ima 20 tolu halak ima jumlahna. Na paduan perpadanan nabadia perjamuan kudus manang ulon nabadia. Di Patupahuriata do perpadanan nabadia 2 hari di bagasan tahun 2020 sadaon. Na parjolo ala persektor gabi 2 gelombang mapatupaon ima di ari pardingotan hamamate ni Tuhan Yesus Jumat Agung 2 April 2020 sada. Torop ni naman dohoti perpadanan nabadia 156 halak. Dungi di hari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah Minggu 4 April 2020 sada. Torop ni naman dohoti perpadanan nabadia 70 halak. Na paduahon di hari pesta parjolo pardingotan hatutubu ni Tuhan Yesus Natal Sabtu 25 Desember 2020 sada. Torop ni naman dohoti perpadanan nabadia 440 halak. Walu parguru malua. Torop ni parguru malua di tahun ajaran 2020 sada 2022 ima 26 halak. Na tongon berlangsung noengon. Na pasiahon pasahaton ulos na marumur 70 tahun.
Di patupa huriata do ulaon na pasaton ulos na marumur 70 tahun, tua mata si tua Romulus hatorangan si Morakir, ima di hari Minggu Natal paduahon 26 Desember 2020 sada. Tangiang ni huriata, saelam ditabai tuhata mahabisuhon, kahaipason, doho las ni roh dinisida, di nama dalani ngolu siapari. 10. Panitia Natal. Panitia Natal 2020 sada dok tahun baru 2022 di huriata HKBP Balikpapan Baru ima, Ketua amata mangiring Jesper Olsen Syahan, Sekretaris inata Marta Manurung, Bendahara inata Asri Sianipar. Tema Natal 2020 sada, cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Sada Petrus sada ayat 22. Sudia ka ulaun na pinatupa ni panitia Natal dibayado di bagasan buku panduan. 10 sada peta pelayanan HKBP Balikpapan Baru. Sian parhalo ni huriata nunga dibentuk tim nalau membahin peta pelayanan ni huriata. Ima amang situa Alexo Papahan, amang situa Marusa Sailor Sinaga, amang situa Usdi Samosir, amang situa Tony Nebao, nanilon amang Padita Gustav David Utagaol. Peta pelayanan ni huriata mamuka sada Januari 2022. Ima sektor Sion, ima memasuki wilayah PGRI, Rengganis, Balikpapan Baru, GPA, RSS belakang kantor kelurahan. Sektor Bethlehem, ima wilayah PMIP, Regensi, Wika, Sepinggan Pratama, Ratu Kencana, Kampung Timur, dan Bangun Reksa. Sektor Galilea, yaitu wilayah Manggar, Batakan, Sepinggan, Perona Indah, Papan Lestari, Prusda, PT Hersada, Korpri. Sektor Jerusalem, yaitu wilayah Rumah Sakit Tentara, Gunung Sari, Senayan, Siaga, BDS 1 dan BDS 2, Kartini Residence, Gunung Bakaran, dan Poka. Sektor Nazaret, ima wilayah Melati, Batara, Rulita, Maksibiru, PT Her 2. Ima patupota mulai di hari Marsugut. 12. Standar operasional prosedur SOP HKBP Balikpapan Baru. Nunga sidung nian dibayan tim SOKB akatirket pakobasion ihuriata. Nunga dipasah di sermon parhalo marite PDF sekitar 176 halaman. Naing buhulo ni parhalado mapertikian ada orang so disahkan dope SOP di huriata. Alai ala ni sorimago COVID-10 siaon gabe saya tertunda parapoto ni parhalado lau membahas SOP-on. Alana iko paradio do sadari partikian lau membahasi. Tatangnya koma asalam tudinggan na pakobasion di huriat tahun. Ia tim SOP HKBP Balikpapan Baru, Ketua, ama situa Usne Samosir, Sekretaris Esther Marlin Sitinjak Boru Silaban, anggota, inang situa Mariani Boru Purba, amang Joyo Simbolon, inang Asri Tobing Boru Sianipar, Grace Daule. 10 tolu dak dana nasorang. Torop ni dak dana nasorang di huriata di tahun 2020 sadaon, ima 22 halak. Ruas namar tupol holan sahalak do di huriat tahun. Ima si Jonathan Christian Osvaldo Hutagaol do Selpi Risma Asmiati Boru Silalahi di hari Sabtu 4 Desember 2020 sada. Ruas namar Bagas adong ma tulu keluarga. Ruas Nataba adong 25 kakak dohot 2 naposo. Ruas Napida adong 7 kakak dohot 2 naposo. Ruas Namoding di huriata tahun 2020 sadaon adong ma 4 talak. Na parjolo ima amang Bang Tua Sinaga, na paduaon amang Johnson Simanjuntak, na patuluhon amang Panangian Ambarita Opung Nikolaus, na paupaton amang Situa Batara Simanjuntak Opung Stefani. 10 sia statistik sian akadata nadong dison kesimpulan na torop ni keluarga 282 kakak na poso na mandiri adong ma sia halak. Bagian tulu besar dewan do seksi manang kategorial. Parjolo dewan koinonia
A. Seksi sekolah minggu. Patupaon kebaktian sekolah minggu secara online. Nabaduahon, patupaon ragam ni perlombaan di hari haheo ni Tuhan Yesus Paskah 4 April 2021 secara online. Napatuluhon Natal sekolah minggu na parjolo Sabtu 18 Desember 2021 secara virtual. Baru Natal sekolah minggu yang kedua Minggu 10 Desember 2021 secara virtual. B. Seksi remaja dan naposubulung. Patupaudo PHD RN HKBP. Patupaudo Basahar. Patupaudo Natal RN HKBP di hari Selasa 21 Desember 2021. Seksi perempuan. Saya mergurede don sida di Sopometmet alai temporer. Baru Natal Amaina di Patupa di hari Rabu 22 Desember 2022. Seksi Ama Natal Amaina di Patupa di hari Rabu 22 Desember 2021. Seksi lansia dang adong dope seksi lansia di Huriata. Sehingga mak 2 tahun naro adong bui terbentuk seksi lansia. Napaduahon Dewan Marturia A. Seksi sending. Marhiti tim multimedia ni Huriata na toktong menyiarkan permingguan secara rutin marhiti live streaming. Dungi adong do program pesalmen, pekabaran Sabtu 5 menit. Ima na marision na kerenungan na jepek 5 menit ganup hari Sabtu. Huhiri pami asa sudah hita boy manihuton di channel ni Huriata HKBP Balikpapan Baru. Marnida perkembangan zaman sinongon, boy dohonon dunga gabe kibutuha beaka pakobasion na boy patupau ni Huriata secara online. Tuakati multimedia ni Huriata asa toktong mamarsiajar lau meningkatkan kualitas ni pakobasio di Huriata asa toktong boy berkesinambungan pakobasio ni Huriata secara online. B. Seksi musik. Parhobas di horong musik ima na mamalu organ do saxophone. Ima na taidan wangon di julon. Nasida berkolaborasi do pemandu lagu manang song leader. Saya jolo margurede do nasida ganup hari Jumat manang Sabtu lau mangguruon ede tu hari Minggu nai. Lumobi ma ala disiarkan langsung nama pakobasio ni Huriata na masuk jam 10 wita asa dinggan terbegi suara do musik do song leader. Saya lam tu dinggan nama musik pakobasio ni musik do song leader di Huriata. Na patuluhon bagian Dewan Diakonia A. Seksi diakoni sosial. Dinggan do mardalan diakoni sosial ni Huriata di tonga-tonga ni hamamasa sorimago COVID-10 siaon. Nakpe soboy berkunjung tu rumah sakit alayang godana sosial siak Huriata mardala do. Lumobi matua karuas ni Huriata yang terpapar COVID-10 sia di pasar do dana sosial ni Huriata. Dungi saya adong do bank beras ni Huriata. Akaruas nama karikoton di hamamasa sorimago pandemi COVID-10 siaon boy ma dibuat sian jabu ni koster ni Huriata. B. Seksi kesehatan. Di hamamasa ni sorimago COVID-10 sia macerikot do peranan ni seksi kesehatan. Lumobi maganup di Patupa Huriata ibadah saya jolo di pareso do suhu tubuh akan narotu gereja. Dungi saya di sosona sida do asa jolo manuci tangan ala adong do tolu wastafel di jolo ni gereja tahun. Di samping kanan kiri do di seberang nai. Adong tolu wastafel, adong dope di Sopometmet, adong dope di ruang gedung sekolah minggu. Ima songon wastafel. Dungi disungguli do asa memakai masker. Mula adong na sumubuan masker, adong do di para di Huriata masker. Di kursi gereja tape di bado tanda songon menjaga jarak ni ruas nahudul di gereja ta. Mau lihat godang mahu pasatami tu seksi kesehatan ni Huriata nama kobasi di bagasalas ni roha. Saya dilihat tu hatta mahai poson Indonesia soninang dihita salutna. Seksi pendidikan, program seksi pendidikan ima memanfaatkan taman bermain adong di Huriata. Tatangnya koma aka program ni seksi pendidikan ni Huriata tahun. Seksi kemasyarakatan ima menjalin hubungan baik dengan pemerintah setempat. Saya lam tudingkan nama hubungan baik dot pemerintah setempat nadong di Huriata tahun. Bagian opat besar ulaun distrik dot hatopan. Ndaparjolo mutasi preses tahun depi. Hobar tu surat keputusan Ipur SKBP pendeta mengatur manurung preses Borneo gabi preses Bekasi. Na mengganti ima amang pendeta Pandiangan gabi preses Tanuaing
sian preses distrik Samosir. Ulaun serah terima paborhaton pangojakonon preses di patupa doi di hari Minggu 3 Januari 2020 sada di HKBP Epipanias Resort Balikpapan Utara. Na niuluhon namang padita dahlan munte songon na mewakili uluan HKBP. Na paduaon mutasi padita resort. Hobar tu surat keputusan pimpinan HKBP amang padita Daniel Taruli Asia Harahap sian padita resort HKBP Balikpapan Baru gabe padita resort HKBP Tangerang Kota. Jalan Namagati Imah Hamisadiri sian pendeta fungsional di HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Serah terima jabatan 27 Februari 2020 sada, jala ulaun paborhaton do pangojakonon Minggu 20 Februari 2020 sada, na niuluhon namang preses amang pendeta Mangidutua Padiangan. Na patuluhon sinode distrik 2 hali do dipatupa sinode distrik bulan Februari do bulan November. Konven Pangula Nagoktiki 3 hali do dipatupa di bagasa tahun 2020 sadaon. Ima di bulan Maret, Juni, dohot September. Pertukaran mimbar sedistrik 3 hali do dipatupa di bagasa tahun 2020 sadaon. Ima di Maret, Juni, dohot Oktober. Onom, pemberdayaan Dewan Marturia. Di patupa HKBP distrik 27 Borneo do pemberdayaan Dewan Marturia. Ima di hari 12 April 2020 sada marhite Zoom meeting. Utusan sian HKBP Balikpapan Baru na mandohoti pemberdayaan Dewan Marturia ima amang situa Ricardo Sitinjak ima songon ketua Dewan Marturia. Pitu, pemberdayaan pendeta resort gelombang kedua di patupa doi nahudoh tohami 27 saat 20 Mei 2020 sada marhite Zoom meeting. Pemberdayaan bidang keuangan HKBP di patupa 12 Juni 2020 sada dohot dah medisi parar tahun amang situa Bapahan Bendahara Huria amang situa Naibaho dohot badan audit amang situa Sinaga. Pemberdayaan Parhala Dosa Distrik di patupa do Sabtu 31 Juli 2020 sada. 10 rapot Padita Distrik di patupa do 21 Agustus 2020 sada. Webinar Persekutuan Perempuan Distrik di patupa do Sabtu 25 September 2020 sada. Rapot Padita Hatopan di patupa do 25 Sahatu 20 Oktober 2020 sada. Natal Distrik di patupa do 4 Desember 2020 sada. Maringanan di HKBP Sentosa Samarinda, Resort Sentosa Samarinda. Bagian 5 besar laporan keuangan. Laporan keuangan anon pasaton nami matu Bendahara Huria secara tersendiri. Nah sida manon nama laporhon keuangan anggo hami pakubasioma. Panipuli. Songonima barita jujur tahun ni huriata na boi hupa jujur hami secara singkat. Godang do pinakina tak pola hujah kami. Dia kena hurang pamaritahan nami tuhat tama napasi koposa. Dia kena boi dihobasi di huriata di tahun 2020 sadaon tapuji matuhatta ala denggan nibasana do ubana tulus salut nai. Dia ke program nasoboi terlaksana dope sai di pargogi tuhata bahuriana patulucon tu tahun naro. Asa lam jupang aka pakobasion na muli lam tumajuna huriata di partodion nang di pembangunan fisik. Pasahaton nami do tusudi ruas ni huriata mauliate. Nasa toktong mga rohana di nasa pakobasion di huriata marhiti tangiang sumbangan pemikiran nang si bahenope. Lau patulucon nasa pakobasyon di huriat taon. Gabi pilihan na hucus may di adupan ni dibata. Jala sian ibana ma jalota balos ni marlipak gadda. Marhitia kaulota ianakota nang sudi pinokparta. Tokin nari salpohonota ma tahun 2020 sadaon. Bongotata ma sada tahun na baru ima tahun 2022. Nunga ditotopon huriat HKBP tahun 2022. Gabi tahun kesehatian. Songon kelanjutan di tahun pemberdayaan. Lau pasauton transformasi ni HKBP, ima dalata mendungdung na pinanginon di rencana strategis ni HKBP, tinotopon di sini de godang 2020 nong salpo. Asa boy nang pasauton visi ni HKBP, ima gabi pasu-pasu tu pertibion. Songon nong tinotopon ni rapot pekerja sinode godang di bulan Januari 2020 sada,
pasauton haputuson 2 hali sino di godang di tikin salpu ima paumonayon ni sentralisasi perhepengon di HKBP. Alai tutu jolo di pareso ada tim na pinabakit ni ulan HKBP. Jalai ko mamulus sa seminar do sosialisasi di bulan Januari. Satu adorang sino di godang nanang patupaon di bulan Oktober 2022 naneng ro. Atong tuhatama dongata dina manalpon tahun na burukon. Bongok mahita tu tahun na baru. Pos rohata di tahun 2022 naneng ro nanang si jalota rabdo sudi ruas nang parahlado ni huriata pauliulio kuriai bain sangap di tuhata. Amin. Balik papan baru 31 Desember 2021 tabi mas ya kami sudi parhalado HKBP balik papan baru atas nama sudi parhalado uluan ni huria Pendeta Resort balik papan baru hamisaderi Pandita Gustav David Hutagaul moliate madihita pinasa mati kitu bendahara ni huriata. Horas marihita sa luhuna. Songon na liling na kening. Mauliate, songon berita parhepengon di huriata selama nasa tao bulunon terhitung mulai November Desember 2020 ya 2020 sampai November Desember 2020 sada terakhir tanggal 30 Desember mak posisi ini kewangata. Jadi mungkin langsung mak tersono mak perdalanan ni parhepengota mulai istilah ni keuangan didok arus kas akka perdalanan ni kas arus kas na masuk di bulan November Desember itu November Desember 2020 sorry songon na terlampir persembahan bulan ada kolekte manang pilihan adong na masuk sian ucapan syukur dohot perpuluhan penerimaan lainnya penerimaan bank modal sumbangan umum kas transistori pusat kas transistori pembangunan manang kas ni pembangunan na adong dope di huria di awal aja kas transistori diakonia kas hutang hamalateut tu kategorial hasil pesta tahun remaja tersongonima molo rangkaian ni pemasukan ni parhepengon ni huriata dari Januari saha tu November Desember sadarion dari sisi arus kas keluar menang pengeluaran berupa setoran ke distrik ada beberapa kali yang pertama 13 juta, 2 juta, 10 juta dan seterusnya pengeluaran untuk gaji honor dan santunan kesejahteraan berupa uang cuti biaya pengganti transport air mungkin untuk mempersingkat waktu boydo anonon dibereng di warta keuangan HKBP Balikpapan Baru. Jadi tersongonoma gambaran ni pemasukan doho pengeluaran bulanan. Jadi molo tabereng mah mungkin tu summary aja biar lebih summary sebelahnya. Jadi penerimaan ni huriata di bulan November Desember seperti terlampir 111 juta sekian dari November Januari sampai Desember. Pengeluaran songonima to 1 Desember. Jadi saldo awal lah kening di saldo awal di November Desember 166 juta
332.918,11. Setelah dikurangi penerimaan pengeluaran, saldo akhirnya 282.085.053,59. Jadi molo secara grafik bisa kita lihat taksonom molo grafikna. Jadi molo tabereng di November Desember penerimaan ima warna merah, pengeluaran warna hijau. Jadi molo taberengon sipata adong don no tibo pengeluaran, adong no tibo penerimaan. Jadi molo tabereng dari sisi saldo awal, memang saldo awal 166 juta. Di saldo akhir ada 282 juta. Sebenarnya dia bisa 280 juta. Alana adong do hasil pesta remaja. Molodang adong hasil pesta remaja, saldo akhir neon ditoruni 166 juta do. Jadi berarti dang adong kenaikan. Jadi tasoni mah molo gambaran neon. Bui mana 222 juta saldo akhir. Alani nadong do setoran nih hasil pesta remaja. Mungkin ima sudah tersinggung tusun, terus tuh coba rekapitulasi. Molo secara rekapitulasi, tersongono mah posisi keuangan nih Huriata. Saldo nadong nungaing di Bank BTN Balikpapan Baru 270 juta 150 ribu 233,40 rupiah. Kas di tangan Manang Peti Cash 2.892.589. Jumlah kas di tangan dan bank 282.051.822,49. Om manungan nadong hepeng di bank di BTN Balikpapan Baru dohot kas di tangan. Molo katorangan ni hepengon. Jadi hepeng si 222 juta on nunga disun hutang pilihan tu pusat nasota bayar dope sahat tu sadarion imana nang si bayarot tamang yang masih harus dibayar sekitar 20.824.250. Hutang nanang si bayar dope tukas ni panitia pembangunan adong dope di Huria 10.665.000. Termasuk mamuse si 222 juta on ima kas untuk bayar hutang pembelian lahan. Ala nama arong nakening setoran ni sian panitia pembangunan doh akan nama bayar komitmen ima jumlahna si 126 juta on. Kas sisa pinjaman pembelian lahan situ naso terpakai dope waktu pinjaman awal dan terpakai dope adong di mana tersimpan di kas ni Huria sebesar 53 juta. Jadi molo gambaranna untuk hari ini saldo kas Manang Bank nabui sipakyota untuk operasional mulai hari ini hanya 5.535.974,49 rupiah. Ima molo posisi ni pakai pengo di Huria. Jadi adong domuse sesuai warta kas pembangunan. Saldo akhir kas pembangunan sampai hari ini ada di kas pembangunan sejumlah 44.114.947,59. Saldo akhir kas pembangunan nadong di rekening Huria imana kening na jangan 16.625. Jadi jumlah ni kas pembangunan nadong sahat tutik kiot tu sadarion 50.059.032 rupiah. Saldo akhir kas Manang Bank tim diakonia sahat tu sadarion sesuai warta minggu lalu sebesar 42.915.000
rupiah. Jadi tasongon ima jo songon posisi ini parhepengota sah tusadarion. Selanjutnya on ala odo pilih bulan. Odo sebenarnya salah satu sumber untuk operasional Huria. Jadi menurut data na masuk tuhami jumlah ni jemaat kan sesuai database hubereng nasubut 292 kakak ma jumlah ni jemaat HKBP Balikpapan Baru. Di bulan Januari dari 292 kakak siap pulau palak ma nama bayar pilih bulan. Di bulan Februari songonitong. Songonima terus selanjutnya. Mau ta hitung secara persentase ini nama bayar pilih bulan rata-rata di bulan Januari 32%, Februari 32%, dan seterusnya. Ya mungkin rata-rata ini 30% lah per bulan yang membayar pilihan bulan. Jadi mau secara umum pilihan bulan na tabayar na di bagasa satau bulunon rata-rata 30% ma sia jumlah ni jemaat nama bayar iuran pilihan bulan. Jadi songon ima jo songon informasi. Jadi songon nang biasa taulahon di tahun-tahun na lewat khusus untuk pilihan bulan. Jadi mungkin atau bagi piga-piga waktu na lalu dan adong istilah marutang jemaat tuhuria. Jadi dimulai sadarion ngalunas besudi pilihan bulan di sudah ruas. Jadi tamulai mamuse buku ne baru mulai mersugut tanggal sada asalam turetana mahita mangalean akka persembahan bulata ala ido nasongon sada sumber untuk operasional Huria ala tapake persembahan sahali persembahan ala sahali persembahan do hita. Jadi pilihan bulat dan adong ditotopon tu hita. Jadi seikhlasnya ido na penting ya mungkin bisa agak lebih rutin lah. Jadi panggiduan nami jala panggiduan tasaluhu na dora asa tokari na mangihut asa taba retama hita pasahaton pilihan bulata. Ima jora sotik songon nabui si pasahaton nami berita parhepengon ni huriata nasa tau bulunon. Mau lihat ma horas mari hita saluhuna. Sanari sama tikina madokata ma siar ruas na diwakili amang papahan sa sektor sadam. Mula tema dihita saluhuna nomor sangapi kami amang Pareses distrik Borneo amang Padita Resort songoni nang di hamuna amanami inanami parhalado di Huria HKBP Balikpapan Baruon. Dang lupa kami tuhamuna amanami inanami hanggi pinaribot mulutuk piao namang jongjong di son tong dona ditunjuk mendadak alai sebagai jemaat ikut siap do kapan saja mulu dipangido hita lawas hato naka hata nang dinadenggan tapuji matu hata mau lihat ma tapasahat
nama ngeliat tiki di hita. Boy de hita beribadah di penghujung tahun 2021 ini dalam keadaan sehat. Ia pertanyaan on songon nasional tahun ima pertanyaan akhir tahun menyambut ke tahun baru. Jadi menurut ini maksud itu mah jangan nakin refleksi. Refleksi itu kilas balik. Kita renungkan apa yang telah kita lakukan ataupun yang kita dapat dari hari ini ke belakang ataupun sebelum hari ini. Tetua manginang dalam hidup meragam do nata adopi. Adong do kasih lasni roha, adong do arsak dohot akana asing. Alai mulu dihita luas ni baru sekilas matong song refleksi dihita. Kami memereng sungguh luar biasa berkat Tuhan itu untuk kita semua. Ukuran berkat itu bukan hanya semata-mata materi yang manginang. Alai mulu tabereng do secara huria. Nak pena huria na mekmet HKBP Resort Balikpapan baru ini, tetapi kita lihat dari fasilitas mulai dari tempat bermain anak-anak, mau olahraga pakai basket silahkan, ada pertemuan remaja maupun orang tua mau main poli silahkan di belakang, dan lain-lain. Buiro sekilas bereng wata hal sepele, alai mulut maknai itu sungguh luar biasa. Mulu bahasa nih par HKBP setiap yang padita pergudungan nate. Pergudungan ini memang hira sentral. Mulu bu itu tiap tahun huriat tahun gabi sentral. Apalagi nuai nggak ditabai sopo mekmet. Neng ulaun AHP. Mulu contoh dalam keluarga sekarang mulu neng mangulahun ujuk ataupun pesta ulang tahun. Rata-rata nggak hampir kendala bedi bagas nih seseorang untuk menjamu sampai 100 orang. HKBP Balikpapan baru melalui Sopo Mekmet siap untuk dipakai untuk umum, apalagi ma turuasta. Ima taringotu perkembangan nih kuriatan. Napa dua hon? Mulai saya dari orde perana tabereng sebagai tampilan bagaimana transparansi di Huriata. Pengamatan kami kebanyakan timbul persoalan di sada Huria adong faktor komunikasi. Itu yang pertama. Komunikasi ini ala mamurah huri tamada kokata hola copas di rohat tangga salah ya tong dak songoni HP dak taboto. Saya ada jari-jari tak menunjuk seseorang, opak naik ngatu hita. Berarti opak kesalahan saya ada kesalahan nih halak. Om mana sering hita dakta rajumi. Napa dua hon? Selain daripada komunikasi, administrasi. Mulu ausad diri di julunya mak pareses do. Au nang makatai. Ketika Hamin ada rahai mewakili Sinode distrik, au mewakili siar ruas cukup bangga do au sebagai ruas nih HKBP Balikpapan baru, cukup bangga. Dak pelahu utarahon satu persatu, termasuk memang salah satu nilai plusnya karena tertib administrasi yang tidak lepas daripada peranan seorang audit. Alana audit datang nagabe ketua tim audit untuk distrik Borneo. Alai unang itu tersongon merasa kita terlalu berbesar hati. Alani adong nak banggani ima songon refleksi tambahan. Kader-kader kita di SDM memang dak pola gudang nama lo di huriat tahun, dak pola gudang nasi namok nana luar biasa dibandingkan dengan yang lain.
Alai tabereng ma amanginang, tim musik, sonari antri siap untuk melayani. Mulu nasa lelengon, hola berhalangan, seseorang yang bertugas, ama tabar halado, mulai kalang kabut. Alai mulu sonari, puji Tuhan mak, luar biasa kader-kader kita. Multimedia, opedang na pola na berlebihan kita, sian huria na asik pe, arong do piga-piga marsi ajar tu tim mulmet ni huriat tahun. Berarti dak pola hida binau toru di lingkungan nih distrik Borneo. Jadi saya ada pasu-pasu di hita amang inang dang naga belasi sobok konota alai dibaliknya kekurangan, kegagalan. Kita masih memiliki kelebihan, kita memiliki berkat. Berek kamu na amang inang. Anak-anak ni huriat tanah lulus tua kasih sekolah. Na favorit atau minimal yang untuk negeri maju standar nih bangsa tahun luar biasa. Nah karejo hampir dang pola piga bena pengangguran jemaat nih huriata. Hampir alana baik songo dihami amape ni coba do berkomunikasi saling membantu tanpa sepengetahuannya kayak anak kota. Coba dulu atik buat peluang di sana atar songo nima sering nak. Jadi suatu kebanggaan di hita amang inang tupe songo nahon keneng na mekmet huriat tahun alai dak pola na gawe hita na partoru di ukuran ni standar ni HKBP khususnya di distrik Borneo. Jadi amang inang sawatik tong do odol honon nami ala termasuk do salah satu program ni huriat tak nunga tak tetap pun. Nah di rapat turian lalu harapan ni huriat untuk persembahan bulanan sambil mahita amang inang mersi ajar bagi yang mampu dodah. Nah kenik persentasenya memang agak kurang dope. Secara persentase hanya sekitar 30 maksudnya teh 30%. Nah ini secara persentase. Mulu nilainya dak pola di tetap poratu kita ikut sekian. Alai tak coba maju amang inang bahasa songon mulu halak nama sahai di istilah di perusahaan ngetor wajib gajinya dipotong sekian persen untuk insurans sekian persen untuk itu awa mulu tak coba amang inang mabay ini jadi on holat sembatas himbauan dosia kami asa dengan merdalan program huriat tahun 2022 kita unang beniat songon na ibadah Natal na highway berengota sampai tu gedung sekolah minggu sampai ke sopo mekmet pakai tenda holaro gerimis sedikit kita kurang nyaman beribadah tantangan kita ke depan Wohado adiga do asa jadi huria sebagai gereja induk nih huria tahun blueprint kita mungkin termegah untuk distrik Borneo. Kalau itu jadi sesuai dengan blueprint yang sudah dibuat oleh konsultan yang profesional. Itu ada di dokumennya Huriata. Jadi laos omma tantangat tu hita amang enang asarat memikir hita nian pos rohanami di amang ulua dona lebih dominan untuk program dohot perhalado. Jadi mulu kita ruas ba panupahi be hita ba mau liate ba mau laro diarahon amang situa hita na buita ulahon bata ulahon mulu hurak pas di rohata amang enang unak kita tor darah tinggion ada situa sektor tapasaha aja ba mulu dang bui tolhas songon taharapon adong do musi aka jenjang-jenjang lau penyampaian terjaga ma amang enang komunikasi asalam tumajuna kita di nomor huria terakhir sebasa hatok kutu kita ketepatan Sinode Distrik 27 Borneo tahun 2022 telah menetapkan bahwa tahun 2022 adalah
tahun kesehatan. Tahun kesehatan itu dan dibuat medisi tema sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan sebagaimana tertulis dalam Filipi 2 ayat 2. Dang namura amang inang bangulah honon alai mula di bagasan tangiang doho posni roha hita. Kiranya Tuhan memberkati kita, memberikan hikmat bijaksana kesehatan kepada kita semua agar apa yang kita cita-citakan kita dambakan dapat tercapai dengan baik. Satabi manginang mulutung arong nahurang lobi mang nagabi bagai jakupi amandoko kata unak pola tawat roha talewat tomai on nama tahun na terakhir saya giat mak margogo hita saluhuna mangula silota nang dia cita-cita ni pribadi keluarga huria saya pas masuk Tuhan ma tujuan on moliate imana bobo sahatami yamuna amanami inanami lumobi tuhamuna amang perhalado nang uluan nami moliate. Senari di pesat kami ma na mewakili parhalado do tanya pengudian di pesat kami itu memang situa senaga. Horas madi hita saluhutna. Kira-kira orang semangat do teh. Selamat matal ma di hita saluhutna manginang. Mulai atema di Tuhani, mulai atema di hita apa leluhutna. Nahu hormati kami, sude hita jemaat, dong aku parhalado, amang padita dohot amang preses. Mulai tema di sadarion boy hita marpungu marlasni roha sekaligus memuji Tuhata di ujung ni tahun 2020 sadaon. Seperti biasa yang kita adakan refleksi apa yang sudah kita lakukan di dalam 1 tahun sejauh ini. Seperti apa tadi yang dikatakan oleh Amang Uluan, semuanya berjalan sesuai dengan apa yang kita programkan. Dan kami sebagai Parhalado menyadari bahwa masih banyak kekurangan yang kami lakukan, yang kami sampaikan di dalam pelayanan dan penata layanan kepada kita semua sejauh ini. Tapi meskipun demikian, tetap juga sukacita yang sangat besar yang kita alami terlebih di dalam 2 tahun terakhir ini. Semuanya banyak yang terhambat karena pandemi COVID yang merajalela tidak hanya di Balikpapan tetapi seluruh dunia. Tetapi Tuhan tetap baik, tetap memberikan kita sukacita. Salah satu nilai yang paling tinggi yang saya lihat di dalam kesesakan itu kita mampu melakukan sukacita. Kita diarahkan, dituntut untuk menjaga jarak di antara satu dengan yang lain, meskipun saling mengasihi.
tetapi kita tetap diingatkan meskipun kita diharuskan untuk berjaga jarak, tetapi secara hati kita tidak pernah berjauhan. Semuanya saling menyapa, semuanya saling mendukung, baik di program-program Huria yang kita lakukan. Di dalam kesesakan itu, kami juga dari Perhalado menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada seluruh jemaat, terlebih kepada anak-anak kita, generasi muda yang ada di hadapan kita pada saat ini, terutama tim multimedia. Sebagai alat penyambung pelayanan di dalam duka cita yang kita alami, mereka bekerja keras, mereka bekerja secara tangguh agar pelayanan-pelayanan Huria bisa sampai kepada kita semua, walaupun dalam kondisi penderitaan yang kita tidak tahu. Ada yang di rumah sakit, ada yang di karantina di tempat lain, dan ada yang di rumah. Terima kasih Perhalado mengucapkan kepada anak-anak kami tim multimedia, berikut perangkat-perangkatnya termasuk tim musik yang tetap senantiasa memberikan pelayanan penghiburan, transformasi pelayanan yang membuat kita tidak terpisah antara satu hati dengan yang lain. Terima kasih kepada Tuhan, kita bisa melalui tahun-tahun yang begitu menakutkan ini. Semuanya karena doa kita semua kepada Tuhan. Kita dapat bersatu bersama-sama berdoa kepada Tuhan. Untuk itulah Hamanginang mewakili Perhalado, kami mohon maaf atas kekurangan bahkan kesalahan yang terjadi sejauh ini. Kami tahu di dalam 2 tahun terakhir ini, terlebih 1 tahun ini, belum ada hal-hal yang begitu greget yang bisa kami lakukan karena pandemi yang ada. Tapi mari kita berdoa kepada Tuhan, kita punya uluan juga yang sudah pengalaman di hari-hari yang akan datang. Di tahun 2022 ini kita mendapatkan pencerahan dan ide-ide yang lebih baik lagi ke tahun 2022. Karena itu Hamanginang, sesuai yang disampaikan Amang Papahan tadi, kami juga menghimbau bahwa program Huria HKBP di tahun 2022 adalah kesehatian. Karena itu mari kita mencapai kesehatian itu yang sejauh ini kita sudah menunjukkan kesehatian itu. Dengan semboyan yang sederhana memang, bertumbuh, berbunga, berbuah, dan berkarya dalam sukacita. Karena itu Hamanginang, tantangan kita di 2022, mari kita bersatu hati, berdoa kepada Tuhan. Karena semakin ke depan, tantangan-tantangan baik dari sisi pelayanan maupun dari penata layanan akan semakin banyak tantangannya. Karena itulah diajak kita sehati, sepikir di dalam doa, bekerja bersama-sama. Kami tahu kami tidak ada apa-apanya para Perhalado ini jika Hamanginang sebagai jemaat tidak mendukung
Dan itu semua sebelum masa pandemi itu semua terlibat, semua jemaat terlibat. Puji syukur, terima kasih kami sampaikan kepada seluruh jemaat yang terlibat. Kita doakan bersama Amang Inang, semoga pandemi ini bisa hilang dari seluruh dunia ini, agar kita lebih meningkatkan lagi kesehatan itu. Dan kesempatan pun ada sama kita Amang Inang, peluang ke depannya. Bahwa di daerah kita ini, di hari-hari akan datang menjadi ibu kota negara. Mari kita ambil peluang itu. Kita tingkatkan pelayanan, penata layanan kita untuk lebih baik, lebih heran, sesuai dengan yang sudah kita programkan. Seperti sekarang kita lihat dalam ibadah-ibadah setiap minggu pun kita tidak bisa menampung seluruh jemaat untuk sama-sama beribadah di dalam gedung ini. Untuk itu kita punya cita-cita yang besar ke depan Amang Inang. Karena itu jika ada kekurangan-kekurangan yang kecil, tolong dilupakan. Kita sama-sama memiliki rencana yang baik ke depan dan kita sudah memiliki blueprint ke depannya untuk membangun gedung di area perluasan lahan kita. Yang saya sampaikan di sini Amang, bukan megahnya gedung itu, bukan megahnya gerejanya, karena gereja itu sendiri ada dalam diri kita masing-masing. Tetapi kesehatan kita untuk mewujudkannya itu yang paling utama. Karena itu pada saat ini saya ingin menghimbau semua jemaat berintegrasi dengan semua kategorial dan perhalado. Dan saya mengajak seluruh kita semua di sini bersehati untuk mencapai cita-cita itu. Setuju enggak Amang Inang? Terima kasih. Nah, di atas persetujuan itu juga Amang Preses, saya juga membawakan kepada Amang Preses untuk bisa mensupport kami sebagaimana di hari-hari yang lalu secara distrik bahwa Merak Samarinda telah disupport untuk mencapai yang mereka inginkan dan yang kita harapkan. Kita harapkan juga secara distrik bisa mensupport kita untuk mencapai rencana besar kita itu. Jadi terima kasih Amang Inang, mari kita kembali di 2022 dan seterusnya untuk tetap sehati, sepikir di dalam doa. Semoga apa yang kita lakukan menjadi sukacita bagi kita semua dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Amin. Amin. Mari kita berdoa syafaat. Allah Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, puji dan syukur Tuhan kami panjatkan ke hadapan-Mu. Karena begitu besar anugerah dan kasih-Mu yang Engkau limpahkan kepada kami. Terlebih pada saat ini, di penghujung tahun ini Tuhan kami masih dapat bersuka cita bersama-sama memuji dan memuliakan Engkau di tempat ini. Kami teringat akan saudara-saudara kami yang pada saat ini tidak bisa hadir bersuka cita bersama kami pada saat ini. Jika mereka menderita, Engkau hiburkan. Jika mereka dalam sakit, Engkau sembuhkan ya Tuhan. Agar di hari-hari yang akan datang, kami dapat bersama-sama, berkumpul bersama-sama di tempat ini untuk bersuka cita, memuji dan memuliakan Engkau. Kami yakin dan percaya Tuhan bahwa rancangan-Mu yang terindah bagi kami. Di segala rencana, program, keinginan kami untuk melakukan pelayanan dan penata layanan di gereja HKBP Balikpapan Baru ini dan di tempat kami pada umumnya,
Biarlah Engkau senantiasa yang menaungi hati dan pikiran kami, agar kami tetap hanya mengandalkan Engkau di setiap tindakan, pikiran, ide, dan pelayanan-pelayanan yang seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa. Seluruh jemaat-Mu juga berkatilah mereka. Terlebih kepada anak-anak kami yang Engkau limpahkan kepada kami. Berkati pendidikan mereka, berkati pekerjaan mereka, dan berkatilah rencana-rencana anak-anak kami yang sudah cukup usia untuk menemukan jodohnya. Semuanya kekhawatiran kami, rasa takut kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Engkau peganglah kami Tuhan, dan izinkan kami hanya bersandar kepada-Mu saja. Begitu juga pemerintah kami, mulai dari yang tertinggi sampai yang terendah, terlebih di kota kami, Balikpapan ini. Biarlah mereka bekerja seturut dan kehendak-Mu, agar kami dapat bersama-sama berkoordinasi, bekerja sama untuk melakukan hal-hal yang baik sesuai dengan kehendak-Mu. Berkati kami seluruhnya ya Tuhan, ajarlah kami senantiasa. Terima kasih Bapa, sempurnakanlah segala doa dan permohonan kami ini, hanya di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari dimahita sambil memardalan papungupelean amplop biru. Si pada
Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriana hinaholongan ni Tuhata di hamu amanami nanami remaja na posobulung sude mahita na pungunuang di bagas joroon di komplek gerejaon songoninang di hamu amanami nanami na madohoti badahon sian bagas tabi parjoluhu pasahat tami tabi tuhita saluhutna selamat hari Natal ma di hamu saluhutna. Salam Horas Tajako mahatani Tuhata na mamakulingi hita di parpunguan ujung tahun di Bagasatikyon iman natar surat di Jeremia 20 ayat 10 sahatu ayat 14 hujahama di bahasa Indonesia. Sebab beginilah firman Tuhan, apabila telah genap 70 tahun bagi Babel, barulah aku memperhatikan kamu. Aku akan menepati janjiku itu kepadamu dengan mengembalikan kamu ke tempat ini. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu. Apabila kamu mencari aku, kamu akan menemui aku. Apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati, aku akan memberi kamu menemukan aku. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku akan memulihkan keadaanmu. Dan akan mengumpulkan kamu dari antara segala bangsa. Dan dari segala tempat kemana kamu telah kuceraiberaikan. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku akan mengembalikan kamu ke tempat yang dari mana aku telah membuang kamu. Songono dohatani Jahoba molodunggok na 70 tahun ni di Babel batak kumahamu doho pasitoko tuhamu bagabagakku na denggani asa mabaik kamu mulak tui ingananon. Anu ngatakas suboto sakap akan nahusak kapitaringo tuhamu ninna Jahoba saka asonanga dotahe dada tuhamagoan asa au mangaleho tuhamu ujung nani halungut temuna. Jadi pajojo muna ma au ut lao au hamu martangiang tuau gabe tangi honok kumahamu. Jala luluamu nama au laos cupak kamu. Molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna. Jadi cupak kamu ma au nina Jahoba. Jala mula bahenoku akan terbuang siak kamu. Jala papungoku hamu sian saluhuk bangso parbegu. Nasi dohot sian saluhut inganan haa bolongan muna nasai laon nahuba ini nina Jahoba. Jala mula kamu buanoku tu inganan habor hatamunahian laho terbuang. Songonima saat ni trupuhi. Huriana hinaolongan ni Tuhata, tamahi tamadok mauliate tu debata, ala asini rohana, ala pangurupionna, ala pangaramotionna, ala panarihononna. Boy hita satu ujung ni tahun 2020-on. Jala saya manotong masini rohani Tuhani di hita, dak piga jom nari, tolhas mahita tu tahun na baru. Tahu para sirohau ni debata di hita di tahun 2022. Tarpatudos do akamang do akainang pardalanan ningoluta di tanoon tu sada pardalanan na takas tujuan na imasa bulo nito dita na tongod do hita mamulus di hasyanganon. Pay masaha sugot
Tu sabulon ito ditay. Alay molo di patudos tu sada perdalanan. Totu dang torus sita mardalan. Alay adong do saat na hita. Adong do tiki na hita maradian. Maradian mangalak gugu. Kalau tapay huti-hut acara tay na kining dibuat do hita mangatusii. Adong tolu pinomat narikot ulahonota molo jumpa paradianan songon pertangyangan ujung tahunon. Tatusi maun sada partikian maradi hita di pardalani lau marhua mangalak gogo alai tolu hal penting ulahonota namar perdomuan jalamano Tuhon kesuksesan di perdalanata tutik kinaing roh. Parjolo ima manaili tupudi menoleh ke belakang. Bahasa Polariko manaili tupudi hape nang tujolo dolak kata totudang nanang mulak kita tupudi molo manaili hita tupudi. Alai manaili hita tupudi marnida akadalan nang tabolusi asa taida disi pangurupion pangaramotion do panarihonon ni debata di ngoluta ganuk marsada-sada. Kalau ditonga-tonga ni hurian aking matabigay marhite berik ni huriata basa Tuhani mangaramoti mangurupi margogoihon kaparhalado mangula kaulahon di situasi na mauli. Alay sahat doy konidaot taon di parngoluata ganuk marsada-sada di parngoluan ni keluarga tabi. Ikut tahida mulubui hita marhai paso sahat tutikyon mamulus ragam niya kaparsorion adong las niroha adong arsat niroha adong parutungan adong harugian adong holso alai adong nang apul-hapul saluhu na hita bulus dada alani hagugu ota bukan karena kuat dan hebat kita alai tau kuhoma di bagasa tikyon asi ni jahuba sabingdo ubay terbaik kita boy mangulu ubay terbaik kita boy marhahi pason ubay terbaik kita boy marpungu di bagasa tikyon rap mamuji pasanga petuhata di ujung ni taonon marhite na manaili tupudi do boy tabilangi akabasa-basa ni debatan natajalo na mabuak kita gabi marroha mauliate madok mauliate tu debata di pangaramotion di pangurupio do di panarihonon nai alai marhite na mamereng tupu di dong use boy hita patupa evaluasi manong tapatupa nung ngajup pangulaning na pinangido ni Tuhani di bagasang nguluta molo di paborhat kita di tahun 2020 sadai di bagasat tema aku yang memilih kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah ulaning cupang do parbuena hinirim ni Tuhani di bagasa parnguluta saliling nasa taonon beta do songon edde tau barui tong cupang di bagasan nguluta di udut todo hosaki paida au ati adong parbueni nani ulam diau hape juk terhiripo parbuei dangoloro. Bahwa ulani parangeta dia dopan ni Tuhani. Denggado ulani parangeta. Balos ni sudena denggan naong binahen ni debata tu hita. Marhite na manaili tupudi tuaka ulaon parange pabahenat dia dopan ni debata. Ima da boy mabuak kita lam tu denggana. Tu hari do tu tahun nanaing lehono ni debata. Tuhita ganuk marsada-sada. Asa jupak kamu baon niroha. Asa sian hari tu hari tiki tu tahun. Lam tu denggana parnguluat ta songonani hirim ni Tuhani. Napa duahon di partikian maradia kita siap perdalanan ni. Manatap pita do Pak Jolo. Toturikot tita manatap tu Jolo alanyaha. Ala tahirim lehonon ni debatado pe ari-ari doho taon di bagasa parngulut taon. Totura dangadong siya kitaon na madok Tuhan olak ni umma pardalanan ni nguluku.
Akamanami na namin na unglan siya pera dang pitor siya nasarohana olo madok. Nungalujaw Tuhan. Radi mabaning anak ki. Alay sudido hita makirim. Di basa-basa ho Tuhan manian. Ari doho tahun na baru tu hita. Gari tu akata tahun na nang rodo pena. Tapangido di basa-basa ho Tuhan ni. Alanido. Rikot tita manatap tujulu. Bohama hita madalani ari-ari na naing bulusot ta do pena. Bohama hita madalani ari-ari nasa taboto do pe ahana mahasa si tagamot tadisi. Molonunga tabulu sama olan hinorhon ni corona virusi. Dia kataon nang salpi. Boha tujuluanon. Ahado pe ulaning namasa. Salpu mana ulaning coronaon. Manangadong do na baru musena na lebih mengkhawatirkan, na lebih membahayakan parnguluhota. Na boy manaku hasonanga do kebebasata. Madalani dalan na soyata bulus dope. Totudo dihorhoni. Adong lomos ni roha dihita. Adong biar dihita. Adong kekhawatiran dihita. Lau mangalaka. Tuhari. Nasotabo to ahana masa disi. Tudala si dalanata nasoyado petabulus dalani. Ala di situasi nasongonima. Dipakulingi hata ni dibata hita. Madot di bagasat trupuhon. Bahwa aku mengetahui rancangan apa yang ada padaku tentang kamu. Yaitu rancangan damai sejahtera. Bukan rancangan kecelakaan. Untuk memberi kepadamu hari depan yang penuh harapan. Nung ngatakas suboto sakap akan usaka bitaringot Tuhamu nina jahuba. Saka asonangat dotahe dada Tuhamaguan. Asa au mangaleo Tuhamu ujung nina ni halungut temuna. Baga-baga na melegakan. Baga-baga na papos rohata. Manomu dohok mangalaka. Tuhari dohok tu taon naro. Natahirim lehono ni debata tu hita. Ala didok hatan di debata tu hita. Aka sakap nauli na denggan. Sakap hasonangan di sakapi debata tu hita. Diaka arina ni lehon nai tu hita. Tuhan kita adalah Tuhan yang baik. Tuhan yang baik yang tidak pernah merencanakan. Bahkan tidak akan pernah merencanakan sesuatu yang jahat, yang buruk bagi kita umatnya. Tapi dia merancang rancangan damai sejahtera. Memberikan kita masa depan yang lebih baik. Masa depan yang penuh harapan. Itulah janji Tuhan yang diperdengarkan dan diingatkan kepada kita. Pada saat ini ketika kita mau melangkah kepada tahun yang baru. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, ini haruslah memberikan sukacita dan keteguhan iman. Posniroha dihita lahomanomu menyongsong ari doho taon na baru na naing basa-basahon ni batatu hita. Alanang pedang taboto ahana masa disi. Hamaola kasusaan naik na dupat tadisi. Nang pedak kiado petabulus dalani. Manang songod dia aka hamaola na cupang disi. Alai dilehot debata jamina dihita. Bahwa dia memiliki rancangan damai sejahtera. Sakap hasonangan. Disakapi debata. Patu pauna tuhita. Alania kamang doa kainang asa jupang dihita di ngoluta di perdalanan di ngoluta tujuluon totu hataon baga-bagahon ikom mabuak kita berserah kepada Tuhan. Pilihan terbaik menyongsong dan menyambut tahun yang baru adalah menyerahkan hidup kita supaya rencana Tuhan terjadi atas kehidupan kita. Nang peragam tasakapi, nang pegodang terancang,
si patupahota, si jalahata, di tahun nanaing roh, alai ikut dohonota. Biarlah kehendakmu yang jadi atas semua rancangan yang kita rancang dalam hidup kita. Sakapmu mana saut Tuhan di bagasanggoluku. Ala taboto sakap ni Tuhan ido na duminggat dihita na mangaleho kasonangat dihita. Dangum malo hita merancang dia mana duminggat di bagasanggolu tahun. Ala umalo do Tuhani. Ala nido di paborhat kita, dia rahot turpuhok kita. Tapasahak ma ngoluta, ngolu ni keluargata, ngolu ni huriata. Tutuhani asa sakapna na saut di bagasang nguluta, asa sakapna na saut di tonga-tonga ni keluargata, asa sakapna saut di tonga-tonga ni huriana. Memang bagiata do merancang, ada di leho Tuhani di hita roha do pikiran, alai pasahatot tama itu ibana, asa sakapna na saut di saluhut aka sakapna ta sakabii, asa cupang sakap hasonangani di bagasa perdalanan ni nguluta. Napadua ho papos rohata, laho menyongsong doh majalo ari, doh tahun ne baru, ima di padohana na mangihut. Nama dok, jadi pa jowo mu nama au, huhut laho martangi yang tuau, gabe tangi honok kuma hamu. Jaminan penyertaan, jaminan pengabulan doa. Ido na pinasunggul honni hatani tu hatta tu hita. Ngolo mardalak kita madalani hari-hari ni ngolu na nalehon Tuhan itu hita. Na sotaboto dia akka tantangan hamola sedo patta di si. Alai pos rohata madalani i mamulusi alanyaha. Molo martangiyak kita tutuhani ibahana madok tangi honokku hamu. Totu dang adong bebiar dihita, dang adong belomos ni roha, molo maol tak adopi dalani, molo tertutup kita di dalani, molo rais dalani tabolus, tahingok matuhan, na totong radi rapok kita, na totong radi tumangihok kita, dia hanya sejauh doa. Dang pasobon na hita pucung madalani hari-hari ni ngoluta. Alanido ubahen pos rohata menyongsong dohot menyambut tahun na baruon. Alani baga-baga ni debata nama dok tu hita. Molo jauh-jauh hamu tuau. Laho martangi yang tuau. Gabe tangi honok kuma hamu. Akamang dok kenang molo tahilala ngoluta. Nunga terlalu sulit, terlalu kacau, terlalu runyam. Tahilala maol dipulihkan, dipahingok debatado pehita muse, dihuasona natuk memulihkan kita. Songok kuasona natuk memulihkan keadaan ni bangsa Israel na terbuangi. Dido ibana, jalamula bahenoko akan na terbuang siak kamu. Jala papungok ko hamu siya saluhut akabang soparbegu, siya saluhut inganan ha bolongan muna na saylaon na hubay ni. Jala mula buanok kutu inganan ha bolhata muna hiyan, lahu terbuang. Papatarot tuhita doi huasona. Dang tuk huaso ni bangsoy paluahot dirina, siang gonggoman ni huaso harajau babil, alai jauh basa diri madok, huasona paluahon nasida. Huaso ni Tuhan naso tarbatasom manuhaing muse dipasunggul hotu hita kamang do kenang napapos rohata manang songodia pesa sitona kesulitan ni parngoluan na tado pinuhaing alai pos marohata molo tapasahat tutuhani tu do huasona pauligon pasuak konggoluta memulihkan keadaan memulihkan keadaan ni bangsa tahun memulihkan keadaan di Portivion, jalai konido tangyang tamusena, mangido asa di papatar Tuhani huasona, lau pauliho parnguluota, pauliho parnguluan ni keluargata,
Pauli-ulihon parngoluan ni parsaurata di tonga-tonga ni Huriana. Songoninang di negara tahun. Songoninang di Portibion. Ala di toru ni huasona do sude. Tolu hal di pasunggul ho Tuhan itu hita. Rancangan damai sejahtera, pengabulan doa, dan kuasanya yang tidak terbatas, itulah modal kita. Iman apa borhat kita menyongsong dohok memasuki tahun baru selehonon ni debatatu hita. Alanita mahita marlas ni roha, marpos ni roha, dihagugodo dia sini rohani Tuhani. Ditatap do parngulutta. Diida do pardangolatta. Jalaredi ibana mangurupi hita. Di papos rohatta marhite hatana. Rancangan damai sejahtera akan Tuhan berikan dalam kehidupan kita. Ala di bagasani bahana do cupak kita, dang cupak kita di duru ni Tuhani. Ala ni molo taula kau lautai tu tahun na baruon. Tajalahi akasi jalahatai di tahun na baruon. Akamang do kenang sotung talului di luar ni Tuhani. Ala rapon ibana ma hita. Laho macalahi rapot Tuhan Yesus mata ulaulota debata badongami didok di pasunggul hone detai molo debata dong hata saya na tulus dosa kapta jala sonang rohata hasonangan cupang dinguluta molo rapon ibana hita laho madalani ari-ari ninguluta. Nian molo dinggan sudi akan masa di bagasa parngulut tahun. Lancar sudi ka usaha. Gudang parutungan. Dapat na nilulua jupang na jinalahan. Murado hita mengaminkan bahwa Tuhan itu baik. Bahwa memang sakap na saka asonang ada di bagasa parngulut ta. Alay mulut taudupi hasusaan. Mulut taudupi parsahiton. Molok tadopi keadaan na sulit. Dang murahi ta mengaminkan. Doh makaposi. Bahwa Tuhan memiliki rancangan yang baik dalam kehidupan kita. Songonido pakilalaan ni bangsa Israel di Turpukon. Sa sitong na tongodo na sida di habuangan. Mengadopi ragam niaka hasusado kesulitan, keterbatasan. Ala dipartikian na songonido Tuhan imadok. Sakap hasonangan. Disakapi Tuhani tunasida. Mangatusi. Rencana ni debata. Na denggani. Di situasi ni parnguluan. Na suliti. Bui mahol. Atusata. Suhar. Tupakilalata. Di sada cerita. Didok sahalak danak sedang golek-golek di depan ibunya yang sedang menyulam. Budaya menyulam dang adong benyangete. Akan dia tua-tua merana mengatusion, daku boto kareme aja dengan tusi merana menulamon. Alai di parohan anak naon masulaman ni omak naon di komentari mah. Ayah haruna binami omaro amai. Ay suruh sarhuida. Merjabut-jabut musein. Romo naud ditelihom ma tu anak nai sadar ma omak nai nasihat toru do HP bereng. Ido ibana. Iya. Karena kau melihat dari bawah. Makanya kau lihat pekerjaan mama tidak beraturan. Marjabut-jabut. Coba lihat kau dari atas. Di batu duhom ma siagijang. Sada sulaman bunga nama cayuli berwarna-warni. Sulaman ketika dilihat dari bawah akan terlihat tidak beraturan, kacau dan marjabut-jabut. Dan adong ra bahasa Indonesia ni marjabut-jabuton nate. Alita tusido
lapatan. Alaigo barani boy mengurupi hita, melihat rancangan Tuhan dari kacamata manusia yang berdosa. Terkadang kita akan mengatakan itu tidak beraturan, kacau, tidak baik. Alai molo tauci, mamereng sia kacamata ni debata. Di sima hita, boy marnida, haulion ni, rancangan, sakap, hasonangan, nasinakapan ni debata. Alania kamang doa kainang, molo tahilala suhar. Hatan itu hatan nama dok saka asonangat di bahet Tuhan ini di bagasang ngoluta. Tu situasinya para ngoluan na tadu pinuhaing. Marsi ajar mahita. Mamereng siya kacamata ni debata. Tahurupi ma. Tapangido mapangurupion ni Tuhani. Asa dirupi hita mangat tusi. Rancangan nai. Asa taida. Bahwa memang sungguh benar. Rancangan Tuhan itu bagi kita semua umatnya adalah rancangan yang baik. Alanido, siasadani roha mahita, pasahatong nguluta, tutuhani. Asa sakap na nasahot ibaga sapar nguluta. Siasadani roha mahita, macalahi akasi jalahata di tahun na baruon, menyongsong di tahun na baruon, mardongato Tuhani, tangihonon na dohita. Alusan na dohita dia katang yang tay. Jalaima na patuluhom musena mangaranap tu banu agijang. Walau parjulu hita nakirikot manaili tupudi. Baru napa 2 tahun rikot kita manatap tu jolo. Alai na patuluhon na parpudi ima mangaranap tu banu agijang. Mangaranap tu banu agijang. Lapatan na di partikian na songonon rikok situ tu hita martangiang mangido pangurupion ni Tuhani asa ibana toktong mangurupi mangaramoti manarihok kita dia ka ari doh tahun selehonon na tu hita angku somar dong aton ibana dang terbaik kita marhasonangan ala di bagasan ibana do cupa kita hasonangani alani hataon manungguli hita asa tong di bagasat tangiak kita lahu mamor lahu mabongoti, lahu majalo, ari do tahun nebarui. Asa de batatok tong, mangaramoti mangurupi hita, di nasa parngulota. Amin, martangiang may. Mauliate malituhad di hatam nang saha tuhami di bagasat tikion. Dipakulingi ho hamili Tuhan, sakap hasonangan, disakapi ho, di bagasat parnguluan nami. Nang sipata suhar, hupakilalaho kami huida hami, tunamasa na huadopi hami, tusaka hasonangan na pinabotohom miali Tuhan. Alay pos dorohanami, sitong dohatam, sitong do bagabagam, tau hapos addo, sudina didok mole Tuhan. Alani urupi hami, pasahatong ngulu nami tuho. Asa hotok tong mangaramoti mangurupi hami. Manarihok kami. Di hari dohot di tahun. Nah huhirip kami. Basa-basa honommu. Tuhami ali Tuhan. Asini roham do nang patol hasami. Satu ujung ni tahunon. Songoni mali Tuhan manotong masini roham. Mangaramoti hami. Patol hasok kami. 1 tahun na baru. Dohot mangaramoti hami madalani asa di tahun ini musena. Boy parbuhon nami, parmuhe dan dinggan na tao pasang apokole Tuhan. Asima roham, patugu maha porsyaw nami, papos maroha nami, dia kasakap na uli na sinakapamu Tuhami le Tuhan. Papos roha nami, nasopasobom mo hami pujung, madalani ari-ari ningulu, na nilihok ko Tuhami. Alay, toktong dohorapok kami, jalaradiho tumangihon, akatangiang nami. Sungguli maganup hami asa toktong di bagasa roha na radi martangiang pasatong gulo nami tuhole Tuhan asarap kami makilala dinggan di pangaramotiomu pangurupiomu do panarihommu di hamile Tuhan dinggan di panugunugum di hami dia kaari nanaing bongotan nami pasu-pasu mahatam tuganup hami na pungudison
Bahay marurak marpabui di bagasa rohanami, mian mahami di bagasa katami, mian hatami di bagasa kami le Tuhan. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam di HKBP balik papa baruon. Pasu-pasu nang parhaladom, jalo masaluhu pelean. Naong pinasahat na sida, marhita kapakubasion na maragam na pinatupan ni huriam sa liling sa tao bolod di 2021 na le Tuhan. Sa lehom mahay baru mo sa dihami. Tutaon nanaing hirimon nami lehonom mo tuhami. Asa disi hami lampatuduhon haringgason haburzuon do. Dohara diyon nami makubasiho. Mauliate ma diho Tuhan. Calo mahami di bagasan Yesus Kristus hipaluahami. Amin. Mari dehi mahita jalata pasaha mapiliata edita sian nomor 427. Yesus maringan dia, nungason
sada. Ubah roh aku dibantu hati, Yesus meringan dia. Lunas sonang awan terdamai roh hati, Yesus meringan dia. Yesus meringan dia. Yesus meringan dia. Lunas sonang doa untuk Yesus semua, Yesus meringan dia. Uriani tu hata nungata begi hata ni debata. Napasito ko tu hita baga-bagana na denggani. Asa buanon na hita mulak hobar tu sakapna. Sakap hasonangat do tahe sakap ni debata do pakita. Dada tu hamaguan. Disima lehononna akana ni halunguton ni rohata. Namarsal puat do saluhu na ditanoon. Ay songo duhu do nasa daging. Songo bunga ni duhu tido saluhut hasangaponna. Alay na hot do baga-baga ni debata. Lau sibana do naung madok. Molo jauh-jauh hamu. Uhut laho hamu martangiang tuau. Gabi tangi honok kumahamu. Tapeo mabaga-baga ni Tuhani. Laho borhak mangalaka. Lakata tu tahun na baru. Tahun 2022 naroon. Ale Tuhan debata, napositutu doroh aku, urupanmu mau laho menguduti padalanani ulku gadopari, baga-baga manasai hukusi mulku. Kristus do Tuhan, nang rotu portibion, nasinuru ni debata ama, lau pasauton sakap hatuhaon, dohot haluau nasiat debata. Nungasau di palua Yesus sita sian hahulumun. Jali dibuat kita tu hati uron hobar tu baga-baganai. Atong rapot Tuhan Yesus ima taula sulauta. Borhak mahita madalani tahun baru tahun 2022 di bagasan las niroha. Pasahak mapiliata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggat doh na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihan non. Pati bulok karajomu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala putadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgira hami mandok mau lihate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai sahuk malomone roham di Banua Tongon songona di Banua Gijang, leo matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, nakabitogi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Horasma dihita salihutna.